Ble, ble, ble. Ble, ble. Slušaj, ljubav i moda. Kako su se odevali Tito i Jovanka Broz tokom najglamuroznijeg perioda njihovog života, čije su kreacije nosili, kakav nakit voleli. Ljubav i moda. Sve to možete pogledati na izložbi fotografija Zlatni album modne slike predsjedničkog para Jugoslavije od 1952. do 1968. godine u muzeju 25. maj u Beogradu. Jer moda to je šlaga, ljubav, sladoled. I zato slušaj, ljubav i moda zovu nas sada na svoj vedri karneval, na svoj vedri karneval, na svoj vedri karneval.